arakora ukuri arakora nubwo utayasubiza uza kuko umutima Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora ukuri arakora nubwo utayasubiza uza kuko umutima Yesu arakora Yesu arakora Yesu arakora ukuri arakora nubwo utayasubiza uza kuko umutima Yesu arakora Umugozi
sana. Tafadhali kaeni. Ndirimbo Mana wina mawanesheje bacurange gutyo apote bacurange gutyo maze abakristo bazamura ibendera y'amaboko ariko abagabo n'abagore badafite umushinya aribo bazamura wazee na wake ambao hawana hasira na Paulo yarabivuze hata Paulo amesema muzamura amaboko turebe makofi mengi kwa Mungu. Abasasa mukoma amashi. Wazee pigeni makofi. Timwabzinye none namashi. Hamjacheza. Mupige Mungu makofi sasa. Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Abakecuru namwe yakomye. Wakongwe. Wamama wakongwe mpige Mungu makofi. Haleluya. Amen. Amen. Amen.